Avannamut sanilitsinnit aallakaatitassiat 38-ssaat, aasaaneranilu naggataajugallartumik aallakaatitsineq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Islandiminngaanniit takusaqarfigissavagut, islandermiu arnaq timersortartoq ukiut 17-it ishockeyertartoq. Ataatsikkullu landsholdini unammeqataasimalluni ishockeyernermi, volleyballimmi, beachvolleyernermilu. Assigiinngitsunillu katersugaasivik pulaarparput. Tamaani oqaloqatigivarput illoqarfik pingaarnersaasa avataatungaani ilisimasalik allagaataasivimmi sulisoq. Kalaallit Nunaanniit arnaq erinarsortartoq aliikkusersuisartoq nuannarineqarluartoq tusaamasaq Malia Maria Mathiassen utoqqarnut meeqqanullu aliikkusersuisoq takusaqarfigissavarput. Eqqumiitsuliortup nipilersortartullu Kim Kleist Eriksenip nuliaminut nuliarsarsimanera nuannerluinnartoq takusaqarfigissavarput. Norðfjarðar Síldarradíó kallar. Nuaffiuloorimiuna Ammassassuanut radio kalerrisaarivoq, tassa aana qanga maani Ammassassuarniarnermut radio kingorna Næs Radionngorpoq. Taannalu maannakkut radiomut attaveqalernikuuvoq. Tengingu við Guðnes. Við vorum svo heppin að fá Nes Kapsatoorimi nunap immikkoortuani katersugaasivimmi angallanneqarpugut, nunap immikkoortuani katersugaasivimmi pisortaq Guðmundur Sveinsson peqatigalugu. Stefnir um þetta hús. Já, þetta hús. Manna illu Islandimi niuertarfiutitaqatigiinnit 1922-miit 23-mut sananeqarpoq. Taakku taamanikkut Islandip avannaani kangianilu sutigut tamatigut akuupput. Taava taamanikkut ukiuni aningaasatigut ingerlanerliornermit eqqugaapput akiliisinnaajunnaarlutillu. Þá bitnaði hún. Taamanikkut Nes Kapsatoor suli illoqarfittut taaguuteqanngilaq Nessussiliullunili. Nessussilillu una illorsuaq taamanikkut angisuupilussuartut isigineqartoq pisiaraa. Sem að var þá mjög stór í augum Norðfirðinga, þetta hús. Og hvernig hefur það verið nýtt? Piffissap ingerlanerani qanoq atorneqartarsimava? Tíðina hefur húsið verið nýtt. Piffissap ingerlanerani taamanikkut nunaqarfimmi aalisarfiusumi atuuffissat tamaasa atuuffigisarsimavai, ineriartornermut tunngaviusimavoq, aalisakkeriviusimalluni, quersuaalluni, tarajorteriviulluni, qaluleriffiulluni, maannakkut fjernvarmetiusoq 1947-mi aalisariutit nutaat takkummata maani qaliani pilersinneqartoq. Taamanikkullu aalisaatinik qassusiortariaqarpoq pisiassaanngimmata. Maanilu sulisorpassuupput arnat angutillu inuusuttut kilisaatinut piniusiortut. Af stúlkum og konum sem hér unnu við að búa til veiðarfæri, ryðartroll aftan í togarana. Í dag hýsir húsið Ullumikkut illumiipput katersugaasiviit pingasut Guðmundurilu takuniakkavut allermilu aallarteriarta. Aasarlu manna Bjørn Bjørnssonip maani ilisimaneqarluartup assilisai saqqummersinneqassapput, taanna 1916-imi 1940-mut maani niuertuuvoq. Hérna erum við með svona sýnishorn. Aamakku assilisaasa ilaat timmissanilli assiliisarnini ilisimaneqaatiginerpaavaa. Taamanikkut tamatumuunakkut siuttutut isigineqarluni. Timmissat assiliuminaatsut assiliniarlugit unnersortarsimaqaaq, assilereeraangamigillu assilisani qalipaasertarpai tamannalu tusaamaneqaatigaa. Assit makku qalipaateqanngitsut qalipaasikkallu allallu maani illoqarfimmi assilisai maani illumi tunissutissatut tuniniarneqartarput. Þá fór hann að handrita sem hann var mjög kunnur fyrir. Þessar myndir, bæði svarthvítar, fuglamyndir í lit og svörtu og ýmsar aðrar staðbundnar myndir frá Norðfirði, voru seldar hérna í búðinni og notaðar tækifærisgjafir. Og hvert erum við komnir nú? Maanna sortaaniippugut. Er málverka og mynd- Qamaniippoq Tryggvi Ólafssonip qalipagaanik saqqummersitat, aajuna Tryggvi, aamakkulu atisarisimasai Nes Kapsatoorimeersuuvormi sivisuumi Københavnimiissimalluni qalipaalluni maanna Reykjavikimiilluni. Tryggvi maanimiuissuuvoq. Tryggvi er afskaplega mikill Norðfirðingur í sér. Guðmundur. Guðmundur isumaqarpoq Tryggvip qalipagai 400 missaanniittut toqqorsivimmiippullu illu massuma piginneqatigiiffiup pigisai. Ukiut tamaasa maajimi assilisat taarserneqartarput. Og nú erum við komin. Maannalu sumut pivugut? Nú erum við að koma. Maanna qalianukarpugut, maaniipporlu Josafat Henrikssonip imarsiornermut saffiornermullu katersugaasivia. Hinrikssonar. Og hérna blasir við. Aajunalu Saffiorfik angutaata 1930-kkut qiteqqunneranni maanga pigami sanasimasaa. Maskinmesteriusimavoq saffiorfiliorlunilu. Saffiorfik una allarpassuillu taamanikkut aningaasatigut ingerlanerliornerup sorsunnersuullu nalaani aalisartoqarsinnaaneranut peqqutaapput. Tassa maani atortussat tamarmik suliarineqartarput niuertarfiliorsinnaanngilatimmi amigaatitillu pisiaralugit. Valdandi að menn gátu þó gert út á styrjaldarárunum og í kreppunni því að hér urðu bara smíðað það sem þurfti að fá, þegar þú gast ekkert farið út í búð og keypt varahluti eða nokkurn hlut. Þá lá leiðin upp. Taava quleriit pingajuannut qullerpaamullu pivugut. Þá er það náttúru- Maaniipporlu Islandip kangiani pinngortitameersunut katersugaasivik maani suut saqqummersinneqarpat. Ýmis og nokkur Maaniipput timmissat uumasullu allat manniit ujaqqallu. Maaniipput sissami uumasut. Dýralíf í fjöru og klettum. Er eitthvað sérstakt dýr sem Uumasut ilaat suut nuannarineruigit? Það held ég ekki. Nuannarinerusaqanngilanga kisianni immaqa nattoralik. Þetta er skemmtilega og Saqqummersitat alutornavipput ingerlaartitsisorpullu nuannivippoq maannali inuulluaqqusussanngorparput. Taamatut ilisarititsinerit nuannivippoq qaqugukkut takuniaasoqarsinnaava? Já, þakka þér fyrir það. Qujanaq aasaanerani ammavugut ulluinnarni ataatsiniit unnukkut qulingiluanut. Arfininngornikkut sapaatikkullu ataatsiniit tallimanut. Inuillu tamarmik tikilluaqquneqarput takuniaarusuttut tamaasa tikilluaqquagut. Til 5. Og allir velkomnir. Hvetjum alla til að kíkja. Við hvetjum alla til þess að koma og sjá þetta með okkur. Ótrúlega flott. Þakka þér fyrir. Aasianni juunip aallaqqaataani Kalaallit Nunaanni ilisimaneqarluartoq erinarsortartoq aliikkusersuisartorlu Maria Mathiassen, Maria, ullukkut utoqqaat illuanni ualikkullu meeqqat tulluat malunnartinniarlugu timersortarfimmi ilaqutariinnut aliikkusersuivoq nipilersoqatigisartakkanik peqatigalugu. Maria meeraallunili aliikkusersuineq nuannarisimavaa. Tusarniinnikuusimagama assut ima. Taamatut. Qatsussaalaartartorujussuunikuuvunga tassani meeraangallarama. Tusarnerpallaarnanga erinarsorniakujuttarnikka raatiumi immiussanni kassettebåndimut tusarnaarlunga nuannarisakka. Meerartatsinnut, meeqqat maanna allariarlutik taava nipilersuummik kissaateqartarlutik. Taakkunani nipilersuutikujussuit assigiinngitsut immiuttarnikuugakkit. Tassani erinarsorujoortarpunga. Taavalu inuit uatsinnut isertut ilai ittoorisorujuullugit kinaassusaat tassami ila skaanerlugu tamaat isigiinnaaveriarlugu immaqa ittooralugu uninngaannaavillunga. Anippat ila taanna taamaappoq. Taamani ilaarseqqissaarlugu. Taava soorlu tamakkuuku ila taersiutaareersimassapput. Soorlu ilaarsisisarsimaninnut. Taava erinarsorniakujuttarneri qanorluunniit ila tusarniitsigigaluarluni. Atuarfinnilu isiginnaartitsinerni peqataalluartarsimavoq. Ilaasuaannaavippunga siuttunut ilaasarpunga. Alanngaallaqqinneq oqaasissannik taavalu erinarsugassannik imaluunniit tussiagassannik. Alanngaarsinnaanera taanna siuttuuffigisarlugu. Nipituumik erinarsulaarpunga tusilartut amerlarpasimmata. Saal. Angajuma qiakkaarisarpaanga. Angajuma aqqatsillunga. Angajuma sanerpaasama. Angajoralu. Tassani inuusuttuarakasiullunga Nalunnginneqarnerulerpunga taamaallaat tassani arsartarninni. Taava soorlu ataatsimoortitsiniarluni illaqattaartitsilluni pequerluni ila qasususinnaalluniluunniit. Ulluinnaat allanngoriartornerulerpoq taava soorlu aliikkusersuisarneq ingerlakiartornerani. Taava 19-inik ukioqarlungagunarpoq kisimiillunga stand-upperpunga taanna Ilulissani. Uummassakkut ukiuni tassami amerlatsikkiartorput. Nunatsinni angalaartorujussuanngornikuuvunga. Naama kammaqarluni. Kikkut kammaqarpat? Ilaanuannivittara. Naama kammaqarluni. Ilaanuannivittara. Taava imaaliorpugut. Taava imaaliorluta. Taava tamatta pissittaassuugut. Taama kammaqarluni. Nuannertorujussuarmik scenemiilluni. Inuit isai, meeqqat isai, utoqqaat kikkut tamarmik ila ataatsimut isigigaanni. Isit soorlu uannut nassiunneqartut nuannaartumik. Ilaanni soorlu qiviariapiloorluni. Isigalugu soorlu ila aalateraluni. Taanna nuannertuaannarami. Pilluarnarujussuartarpoq. Maalia nipilersoqatinilu 2015-imi nuuteeqqamik saqqummersitsigamik qaammatit pingasut ingerlaneranni nuuteeqqat 3000 tunisimavaat. Taava aamma ukioq manna aamma nuuteeqqamik saqqummersitseqqinniarluta aalajangernikuuvugut. Taanna nuuteeraateqartussaavoq Inuunerup isaa. Ja, siulleq Imma tarrai, Immap tarrai. Immamut tarraqarluni. Taava nuuteeraq una saqqummersitassarput pissanganarpoq allaanerujussuugami. Taamaammat, ja, imaattortai assut nuannertorujussuupput. Imminut akuerivunga ilaa. Taavalu imminut asallunga. Taava imaappoq ingerlariaqqissinnaaguma ilaa. Imminut asanera taanna tatigisariaqarpara aamma oqaasinngortitsisinnaanermi. Taavalu oqaatigerusuttagara assigineqanngilanga. Asalersarama pujunngisannarpara. Nuanneqaaq, immaqa imaalliinnartarpoq. Nuannequtaasartorujoruna. Isikkua taarmi nuannaarluniluugami. Nuannersuugami. Nikallorteqannginnami. Qanga ishockeyertalerpit? Jeg började, jeg tog en halv. Laukaarimi ilinnialinnginninni ilinniaqatissakkalu arnat unammisartoqatigiit pilersippagut ukioq 2000. Taava ukiuni pingasuni ilinniariarpunga uterlungalu. Taamanikkullu sukuutsertarpunga meeqqiornerup saniatigut ingerlallugu maannakkut ukiut 17-it missaanni ingerlassimalerpara. Og fyrir utan barneignir, auðvitað. En ég, já, þetta er orðin ágætis ár, þarna, 17 ára, eitthvað svoleiðis. Nú ert svolítið. Silaqarfigerpasinngilat taamaallaat ishockey sammigunanngilat. Nei. Ég er auðvitað íþróttanörd. Ég elska íþróttir. Taamaappoq timersorneq silaqarfiginngilara, nuannareqaara. Aallaqqaammut volleyballertarpunga maannalu uterfigeqqippara All Girlsitut. TUIkkut ajoqusersimagaluarpunga ukiut marluk matuma siornagut pilluttoorakku nunarsuarmi pissartanngornioqataalluta taamanikkut unutsikkallarpara aatsaallu ukioq manna januaarimi aallarteqqillugu. Qujamasoqaanga siorna suliaritippunga aallarteqqissinnaagammalu qujamasoqaanga. Sunaanerpoq uninngatissinnaanngilara. Ég veit ekki hvað það er. Þetta er bara eitthvað í mér. Black. Volleyball hockeylu arlaatigut ataatsimooruteqarpat? Já, já, já. Þetta er allt saman hreyfing, maður. Aap, tamarmik ilungersorfiupput, soorunami ishockeyerluni ilungersunarpoq, nillerlunilu, volleyballimi allat attortariaqarnagit asuki, immaqa ilungersunarnerisa assigiinnginnerat arlaat peqqutaagunarpoq, saniatigullu ikinngutigiinneq, peqataasut assigiinngillat peqatigiinnissaat nuannertaqaluni. Það eru mismunandi stelpur í þessum hópum og alltaf jafn yndislegt að hitta þær, sko. Nú státar þú. Illit allanit angusaqarnerusimassaqaatit nunanut allanut unammisartuni pingasuniissimavutit volleyballimi, sioqqani volleyballimi, ishockeymilu. Taamaattoqarsinnaava? Já, já, þetta. Aap, ajornanngilaq, asuki, sioqqani volleyball taamaallaat aasakkut ingerlanneqartarpoq. Ilanngullugulu samminissaa ajornarsimanngeqaaq, taavalu qasujaatsuugaanni annernaveersaarlunilu iluatsinneqarsinnaavoq, tunuliaqutaqarlunilu tapersersorneqarlunilu. Góðan bakhjarla í rauninni á bak við sig og stuðning. Þrjú landslið. Nunanut allanut unammisartuni pingasuni ilaquttat immaqalu suliffeqaraanni ulluinnaat qanoq isikkoqartarpat? Já, já. Ulluinnaat ajorneq ajorput. Aap, soorunami sulisoqartariaqarpoq, unammisartuunerlu namminneq akilertariaqarpoq, soorunami tapiissutinik qinnuteqartariaqarpoq, amerlanertigullu iluatsittarpoq. Namminerli akilernissaa ajornakusoortuaannarpoq, allat tamaasa aamma akilerlugit, iluatsittuaannarpoq, itiaartariaqarpoq immikkut sungiusarniarluni. Aaqqissuussilluartariaqarpoq. Oqareernertulli tunuliaqarluaruit soqutigigaannilu taava ajornanngilaq. Stuðningurinn góður. Og auðvitað bara áhugasviðið er svona, þá gerirðu það, sem allt annað. Er það ekki? Maanna nutaamik atuuffeqalersimavutit sungiusaasuullutit unammisartunullu sungiusaasuullutit. Taamatut inissisimanerit qanoq igaajuk? Nalissaqanngilaq, aallaqqaammut eqqasuuteqartarpunga, peqataaniarnanga aalajangeqqaarlunga. Unammisartuni peqataasinnaanani oqarnissaq peqataaniarnermiit ajornannginneruvoq. Asuliuna oqareernertut taamatut suliakkerneqarnera qujamusuutigisaqaara. Nalunngilara arlaqartut piumagaat, sungiusaasumullu ikiortaaqqaarpunga misilittagaqarluartuullunga, sungiusaasuunerlu allaaneroqaaq. Ungasinngitsukkut oqarpunga sungiusaasuuneq unammisartuunermi toqimaannerusoq. Segja það um daginn að það var eiginlega meira. Unammisartuulluni ineeqqami qasuersaariartoqarsinnaavoq, nuanneqaaq, neriuppunga periarfissaqaqqikkumaarlunga. Sannarlega ég fái að gera þetta aftur. Nú er stór hluti. Maanna unammisartut ilarpassui SA-meersuupput, SA-mi sungiusaasuunerup nunanullu allanut sungiusaasuunerup suup assigiinngissutigaat? SA og svo landsliðinu. Það er eiginlega ekkert. Uannut assigiinngitsorsuunngillat, 2005-imili nunanut allanut unammisartoqaleratta peqataasimavunga. Unammisartut tamaasa nalunngilluarlugit, soorunami tamaasa assigiinngitsumik. Aqussinnaavakkali ataqatigiilluarpullu suleqatikkuminaqaallu, ataqqeqatigiittoqarneralu malugisimagaanni ajornanngeqaaq. Gagnvart virðingu og annað, þá er þetta ekkert mál. Nú gekk ykkur vel á Unammiartoqqaarassi ingerlalluarpusi illit sungiusaasuullutit. Já, ég bara, það var frábært. Aap, nuannerluinnarpoq, selvinnannissatsinnut 54 sekundit amigaatigaavut, bronzinnalluta, New Zealandilu 5 sekundinik ajugaaffigaarput. Unammiartortut naligeeqaat, qanorluunniit inissittoqarsinnaalluni, normu treunerpullu uagutsinnut torraqaaq. Þriðja sætið fyrir okkur var bara frábært. Og við stefnum hærra. Qaffasinnerunissarput sunniupparput, ukiut marluk missaat qaangiuppata første divisionimut angunnissarput siunniupparput, unammisartuutigummi inuusuttut piukkunnaqaat. Sem eru að koma inn í liðið. Unammeqataanissat ussernartorsiorfigisarpiuk? Jú. Aap, piffissap ilaani imaanngitsoq annaassiniarlunga unammisavulli naapinniaannarlugit, ilaannili qujasaqaanga unammeqataasariaqannginnama unammisartuunngallarama maannakkullu sungiusaasuuninni pissangasaqaanga allatut ittumik, tamanna ajunngilaq. Ég var alveg jafn stressuð sem þjálfari og leikmaður og svona öðruvísi, sem er eiginlega bara gott, sko. Já, ég upplifði það. Ef við hugsum aðeins um Siunissaq eqqarsaatigalugu suut anguniassavigit? Já, eins og ég segi, ég Oqareernertut maani Akureyrimi najugaqarniarpunga sungiusaallunga ilinniartitsisuullungalu, neriussaangalu klubbi malinnaavigiinnarsinnaallugu sullillugu immaqalu aamma volleyballimik. Kimimik ateqarpunga, 33-nillu ukioqarlunga. Katissimasuuvunga, nuliannguaqarlunga asanga aaqqisannik. Meerarlungalu sisamat. Sisimiuni peroriartorpunga inuusuttunngornissama tungaanut angajoqqaanni Ingerikkut Fransilu. Taakkua tassa pisuullutik eqqumiitsuliornerup tungaanut pulanikuusorujussuuvoq. Immaqa tassa meeraallutalimi angalaartorujussuusaratta taavalu asimi ilaa pinnguaqartarnata taava eqqarsartaaserput atorlugu kreativiulaarluni pinnguarneq tamakkua angajoralu Hans Frederik, pinnguartorujussuunikuullutik illoqarpassuaqarlungalu ilaasarlutik angalagaangatta. Tamakkuunerusarput pissutaasut soorlu ila ataatsimuualaarneq, qanialaarneq, ilaqutariilluni angalaarujoorneq pingaartorujussuunikut eqqumiitsuliortunngornissama tungaanut. Peroriartorninni Sisimiuni, tamakkua sisseeqqaani najugaqaratta eqqumiitsuliortullu sissamiittarlutik. Tikeraartullu piniartut assigiinngitsorpassuit ilaasarlutik isigisakka, aqqusaarisakkalu ilusilersoraminnga alliartornini. Qiperornikuusanni pingaarnerpaarpaaq tassaavoq, nuliannut seeqqummertussanngorama assammiuliara. Taamaniuna asannilernerpaaffitta nalaani suli ajaga anaanatut aamma isigisartagara, anaanaaraga toqugami kræftimik aqqusaagaqarluni. Taamani artornangaaraluaqaluni ilinera kisiannili misigissutsit aamma illuatungaaniittut nuannersut soorlu ila aappariilerlaajuna imaluunniit asanninnerup pigisaani uummammioqapiloorluni nalaani pigami, taava ilisiartoreerluta taava oqarpunga angajoqqaannut aasakkuusoq juunikkunni. Oqarfigara uani aggustimi Katsilu aavariaqataassagutta umimmanniarluta ilissilu. Taava umimmanniarnitta nalaani pernartikkusuppara. Pernarpat toquppagu tikikkutsigu seeqqummerfiginiarpara Katsi. Naa taamani pissanganaq, oqarfigalugit nuannattorsuulluta qissatallallutalu. Tassami ila aamma ajannguara toqulluni kisiannilu aamma seeqqummertussanngorlunga nalunaarutigalugu nuannattorujussuulluta pigatta. Taava taamatut oqareerlunga nuannatereerluta oqarpoq ataataga aperaluni. Taava suna assammiorissava? Oqarfigaara naamik. Nuummukaruma unikkimut alakkaassaanga assammiut nalunngilara qanoq angitiginersut atortagai. Taava taamatut oqaannaasunga qaa takuuk. Igalaap saavani aana aaqqutuugarsua. 90-ikkunnili nalunngilara aattama. Aava pisani. Ataatannut tunniukkaa taanna tuugaartaa. Pilattuutit saavanut taamani Nuummi maanga pereerlunga eqqaamavara sapileqattaarlunga kipinissaanut, ilami pingaaruteqaqimmat una ingerlaqqittussaagaluannut kisianni assammiuliarilerakku. Taamani arnaatima nuannarisorujussuugamigit tulukkat. Okay, qanoq Taava taanna symbolik ikkussinnaavara tassunga assammiunnguamut. Taanna assammiu sanavara ammalortoq kisiannili kipilaarlugu. Qulaaniippoq assammiup tulukkap meqqua, sulua tassunga assammiumut inissilluni. Taava naqqani imatut paasillugu soorlu kiinnat imminut isigisut. Assammiu. Taava taakkua ilaa soorlu aappariinnermi oqaloqatigiissinnaaneq, marluuvugut, vi er marluuvugut tassani imminut isigisut paaseqatigiitsullu. Taamatut symbolikkilerlugu. Kangerlussuarmut uummanniarpugut. Taamanilu Katsip qitornani marluk aatsaavissuaq qimallugit tassami ilaa pingaartinnermut uanga uteriillunga tassami seqummerfigerusukkakku taamatut immikkuullarissumik allatut eqqarsaatigineqarsinnaanngitsumik soorlu. Restaurantimi seqummerusunngilanga kisianni umimmak toquppagu seqummerlunga. Taava taamani Kangerlussuarmut tikikkatta tassa angajoqqaakka isussuttorujussuuvugut. Sivittajaami qaquusumi toqussaarput taamatut oqaluttarluta. Ataataga raativaqqakkut, ai, ainga umimmak. Nuullutigu taava Katsi oqarfigaara illit aallaassavat. Oo, naamik. Qanilliuikkatsigu seqqoratta uniuaasoorlugu pangalittorsuanngorlunilu qummut aallerluni. Qujanartumik ikilersimagami ungasinngitsukkut uppikkami. Soorlu aatsaat inunngorlunga nuannaarama tassami seeqummilerlunga pissannginersuarlu takkulluni. Tassa aattorlutigu aallarteruttorlutigu ataataga oqarpoq isiminik. Taamaaliulaarluni. Pissannginersuarlu Katsi oqarami imerusuppunga. Taskimiillunilu ikaniarannguaq. Tassa tunuani ornippara seeqqummerpunga. Katikkumallugulu qiviarpat. Qiviaannaallunga. Qaa. Isumaqarluni asuleertunga. Taava nikueqqugaluarlunga naamik ilumoorpunga. Nuliarilinnga. Oqaatsit eqqaamannginakka pissannginermik kisianni taamani ilaqarunarpoq katikkusuppakkit. Nuanneqisumik. Soorunalimi paasileriarami ilumoortunga angerpoq. Naameersinnaannginnami ilaa qimaaffissaqannginnami. Nuanni taamani. Taamatut angiinnaavissoq. Tunutsinni taamaalerpallassuaq. Tunumut qiviarluta ataatakkumut champagne sunaaffa ammaraanni. Kialaannguaq. Avannamut sanilitsinnik KNR TV Islandimilu TV-qarfik N4 suleqatigalugu aasarsioreernerup kingorna septembari aallartippat aallakaatitseqqilissaagut. Qujavugullu suleqatigilluarnitsinnut takutitseqatigiittarnitsinnullu. Aasarsiorluarisi ajunnginniarisilu.